Me ntxhais, kuv kom neb mus ua hmo es neb ua tau li no xwb es noj li no xwb es tsis muaj dab tsi ntxuag li ntag. Ua zoo no kuv thiaj tias kom cia kuv tham hluas nraug thiab seb puas muaj hluas nraug nrhiav tuaj rau peb noj, neb thiaj tsis kam, neb thiaj tsis chim rau kuv na. Niam, peb los tham xov tooj, koj los tham xov tooj ces peb kav tsij noj xov tooj ntxuag mov, tsis tas noj nqa li os. Nyob xwb, cas peb nim nco nej tag npaum, nej tsis nco peb li, nej tsis tuaj nrog peb tham li na. Tsis yog huab tais los yog huab tais. Me qhov ntuj zoo siab dhau, zoo siab na. Hais tsis es nyuam mas puv txaj muag tiag, zoo siab dhau. Kuv txiv tuaj, zoo siab dhau, tsis tham hluas nraug no. Yog kuv hais zoo siab os, ces khiav kiag tsis nyob li ho. Khiav ces na, kuv me ua zoo siab mus ntawd ces muaj leej twg yuav wb na. Koj khiav nyob qhov twg? Ho yog tus twg nyiam yus ces yuav kiag xwb mas, nyiam ua zoo siab mus ntawd na. Nco koj tag zog li os los. Es thov zam txim, kuv hais zog kwv txhiaj rau koj mloog os los. Txawm hais tau tsis zoo, ciaj suab tsis zoo los thov zam txim los mloog na. Ib txhib tub wb nim ua nkaus thiab ua nrog es nyob ntuj sib txoog liaj txog niag kev deb os txiv leej tub cas txoog xyoob los txawm nrov rooj es mos ib tug dab nrig los tso nram tod. Mog txiv tub niam leej ntxhais tias wb ua nkaus ua nraug hais kho siab luag. Lawm li no tsis tau txiv tub es kom tsis paub lub cev nkaus los tag tsis ua nyab los yeej vim yog txom niag kev nco nco koj mog. Ib txiv leej tub es txoog xyoob mus los txawm nrov rooj mog dab nrig los tso nram dej es txiv tub es peb nim ua nkaus thiab ua nraug nyob ntuj sib txoog liaj txog niag kev deb nim nram neeg tsis tau tos ua nkaus tas li no los yeej vim yog nco nco ne. Mog txiv leej tub mog. Ib co niag zam tsis tuag es zam pab mus tuaj nyob tsis nqhuab txiv tub nim ua nkaus ua nraug nyob ntuj sib txoog liaj txog niag kev deb nim nram neeg tsis tau nim nco koj. Ho ua npawg luam no ces yuav qhov lub zog teb lus, ho luag tsis xav mus khib cuab niam txiv leej tub, ces niag zam ho tsis tuag zam phaj mus tuaj nyob tsis nqhis es txiv tub es nim ua nkaus thiab ua nraug hais kho siab luam no tsis tau ces ntshaw niam ntxhais yuav muab kom nco nco es yuav qhov lub zog lus, luag tsis xav mus tab yig ces nim chim siab luam no xav xis lub ntsis nrov hmo es ntshaw yuav qhov lub zog lus luag nco nco kom tsis ncua diav me mob des txiag tsis xav no hmo. Thov zam txim na tus hlub na, es tsuas hais li no xwb los thov zam txim es lam mloog, suab tsis zoo los thiab hais tau phem phem los thov zam txim es lam mloog na, es txhob xav li cas los es seb puas nco peb thiab os, kuv los yeej nco koj thiab na los es ua dab tsi xwb na, thov zam txim na, phem phem xwb los thov zam lub txim rau kuv thiab es lam mloog los. Ua, me qaum ntuj, kuv niam hais kawg txhiaj hauv, xu siab dhau. Tsis es. Ua me ntxhais, neb tuaj dab tsi ntawm neb na? Niam, nruab hnub ncig no koj hais kwv txhiaj koj tsis txaj muag los tim tej tim los hnov tag li los mas. Tsis paub tias kuv kho siab thiab kuv nco koj txiv thiab kuv ntshaw ib tug tshiab thiab los puag pw thiab no los. Coj mus nrhiav mov noj, txhob tuaj ntsia ntsia kuv, kav liam kuv ua kuv. Me ntxhais, pab mus nrhiav mov noj, txhob tuaj ntsia ntsia kuv, kuv ua kuv, ywg kuv siab. Ua li mas niam, peb los tsis ua liaj ua teb ces noj mov qhuav. Kuv ob tug ntxhais twb mus ua hmo lawm ces peb mus noj hmo tso, noj hmo tag es wb mam li tham dua na. Peb noj hmo tag tso, noj hmo tag ces wb mam li tham ywj siab ywj ntsws los los. Thov zam txim na, ob tug ntxhais tseem mus ua hmo na. Ces ua tau hmo siav lawm ces noj hmo tas tso wb mam tham dua na. Niam, yuav noj mov qhov twg na? Noj tom no xwb mas me ntxhais, kuv tsis paub tias kuv twb laim xauv rau kuv cov hluas nraug ntsia na. Nqa tuaj noj tom tshav puam no xwb, txhob noj tsev koj lawv tsis pom. Coj tuaj noj ntawm no xwb, kuv laim xauv rau kuv cov hluas nraug saib na. Ua li mas. Ua me ntxhais, kuv kom neb mus ua hmo es neb ua tau li no xwb es noj li no xwb es tsis muaj dab tsi ntxuag li ntag. Ua, zoo no kuv thiaj tias kom cia kuv tham hluas nraug thiab seb puas muaj hluas nraug nrhiav tuaj rau peb noj, neb thiaj tsis kam, neb thiaj tsis chim rau kuv na. Niam, wb los tham xov tooj, koj los tham xov tooj ces peb kav tsij noj xov tooj tsuag mov. Yog li ntawd ces tsis muaj dab tsi noj ces neb los tham xov tooj kuv los tham xov tooj ces nyias tham nyias xwb ces yog li ntawd ces mus dai tus ncej pob qaib na los peb lam ntsu ntsev lam noj, ntxhais qaum ntuj peb mus dai tus ncej pob qaib no peb lam ntsu ntsev peb lam noj. Kuv tej tes tas li thiab niam mas liam dhau. Ua hlais tej tes tas tiag niam mas xuaj dhau, tsis nrhiav nqaij peb noj tham tooj li. Tus hlub, koj ntsia na, peb tab tom noj hmo no pom qab, qab tshaj plaws li os yom. Kav liam tsuas tias tsis muaj dab tsi ntxuag los tsuas nej thiab peb tau sib tham tas li no xwb mas yom. Ces zoo siab tshaj plaws lawm, tsuas tsis muaj nqaij ntxuag noj mov qhuav los yeej zoo siab, ho peb sib tau sib tham li no tas li xwb mas yom tus hlub yom. Muab niam txhom ib yam li os. No me ntxhais, txhob kov kov xov tooj thiab. me ntxhais, neb na, los noj tag kis peb mam mus khwv thiab kuv mam hu saib kuv tus hlub no puas kam yuav ib qho tuaj nqaij peb tuaj peb noj yom, tus hlub yom, koj puas yuav na los? Tag kis koj xav qho nqaij tuaj rau kuv ob tug me ntxhais thiab peb noj na. Koj puas hlub na, noj li no xwb es koj puas hlub kuv na los koj puas hlub peb cov niam tub na? Yog hlub tag kis yuav qho nqaij tuaj peb cov niam tub noj na. Noj li no xwb koj puas hlub na? Ne kuv ob tug ntxhais zoo nkauj mus no, koj hlub ces yuav ib qho nqaij xa tuaj peb noj na. Niam zoo nkauj thiab niam thiaj yug tau ob tug me ntxhais zoo nkauj tiag ho. Ntawd ntxhais, nrog koj txiv noj xov tooj, nrog koj txiv tham qab dua. Neb noj kuv tsis noj, kuv nrog koj txiv nrog hluas nraug tham xwb, nrog koj txiv tshiab tham xwb, kuv tsis noj. Qab li, noj mas tsis tau li os. Koj muab dhau kuv mas nqaus tsis tau. Tsis noj, qab. Neb tsis ntog, neb twb ua nyab tshiab thiab, nyias twb ua nyab tshiab los nyias twb no paub lawm, neb tsis tau ua dua nyab tshiab ces neb tsis ntseeg neb thiaj paub. Neb tseem mus neb lub neej neb thiaj paub. Kuv nrog koj txiv tham na, tsis ntseeg, nyias nrog koj txiv tham. Koj tus tham ntsoog yuav ua nyab tshiab, ntsoog mos mos. Txhob sib sib cav neb mas, txhob sib cav neb, tsis ntseeg tsuag tsuag muab cov hluas nraug pom hluas nraug tsis kam yuav neb thiab. Cov neb tub nkeeg luaj thiab. Luag neb ces lawv pom ces lawv tsis kam yuav neb, ces peb peb leeg ces yuav cas no mas. Ntseeg kiag mus, cas yog tub nkeeg yuav cas ntev luaj thiab lauj. Ua li mas kuv muaj nyab tshiab yus mas ntseeg. Ub niam, peb no txaj muag teb chaws dhau li os. Txaj muag dab tsi na me ntxhais? Neb tseem txaj muag ib tsam thiab, peb nyias nyob nyias no xwb twb tsis txawj mus khwv li. Neb tsis cia kuv tham thiab kom tau tej Hmoob no ho muab me ntsis tuaj yuav rau peb noj thiab peb tsis tshaib thiab. Yog neb tseem tsis pub kuv tham thiab ces peb ces ho noj dab tsi na? Saib puas tau, peb twb noj mov qhuav xwb, noj tau dub xwb sas. Cas neb nim cem kuv luaj, neb tsis pub kuv tham thiab na. Neb yog thaum twg kuv tsis tham ces neb twb tsis tau ib qho nqaij noj li sav. Ua li mas niam, kuv txiv twb tuag ces ua raws li koj siab nyiam siab xav. Tuaj nyab, koj tuaj dab tsi os? Tuaj niam ntxawm tias tuaj qev neb lub kawm coj pais es me ntsis zaub npua na. Tsis khoom li os, kuv maj maj tham xov tooj li, koj mus xyuas koj tsev, mus xyuas hauv tsev, nyob hauv tsev, kuv maj maj tham xov tooj li. Cas kuv tus hluas nraug ho khiav kuv tsis tau tham. Ces tus niam pog no yog txaus tag nrho tiag. Me ntxhais, koj niam lub kawm nyob qhov twg na? Tsis paub, mus nrhiav yuav pem. Ub, ces tus ntxhais no zoo no thiab ntuj. Ub, niam ntxawm, ces nej niaj hnub tham xov tooj txog li tej kawm no tau qab tag li na, ces tsis kho li na. Yog tej kawm no koj tsis txog li os, tsuas tau tham hluas nraug xwb. Ces pheej yuav hais xav ev tsis txog mus, pheej yuav tham hluas nraug luag tej laus tiag. Niam ntxawm, ua cas nej cov niam tub nej cas ua xu siab luaj na, laus tsis cia laus, tham xov tooj tig lawm lees rau rau no tsis paub txaj muag teb chaws li los. Koj tus nyab na koj cas koj yuav txawv luaj li, tuaj qiv kawm tsis qiv ncaj li. Cov tuaj cem luag tej tias luag tej ua txawv teb chaws tsis paub txaj muag li. Luag tsis muaj txiv luag tham luag na. Cov tuaj cem luag tej thiab, koj tus nyab na koj tseg na, luag tsis muaj txiv luag tham luag, koj nim yug kuv, koj nim pub kuv noj los cas? Kuv khwv kuv noj, kuv khwv kuv tham kuv vaj kuv tsev na. Koj nim muaj kas tuaj cem kuv thiab, koj tus nyab na koj na. Koj tus niam pog koj na, ua cas koj yuav hais cuag koj ua xu siab txawv teb chaws dhau heev na. Paub tias tej tub tej nyab txaj muag dhau heev li ho, tsis xav ua neeg li ho. Txiv tseem tuag los tsuas txhob coj liam li koj thiab pob, thiaj xav mus txog qhov twg tsis txaj muag rau teb chaws thiab pob. Koj tus nyab na koj na, kuv tham kuv na, koj tuaj cem kuv dab tsi? Kuv tham kuv na, kuv mus yuav kuv, kuv yeej tsis ntshai nej na. Poob ntsej muag pom kuv ces kuj thiab khwv taub hau xwb las. Tham kuv tiag lauj, nej yeej tsis hlub kuv, nej yeej tsis pub kuv noj na. Es tuaj cem kuv dab tsi? Niaj hnub no nej nim nqa tau ib diav ib teg zaub tuaj pub kuv noj ntag, tsis pub kuv tham. Tham tiag lauj, tej no thiaj yug kuv xwb ho, tsis pub kuv noj ne, nej nim pub kuv noj qhov twg? Nim tuaj cem kuv thiab, qiv kawm tsis xav tuaj, qiv kawm tuaj cem kuv xwb, xav koj tus nyab no koj na, tsis zoo tuaj ib zaug li na. Ua li ntawd mas niam, cas koj nim hais cuag koj na, kuv yeej paub tias kuv txiv lawv tuag tag nej thiaj li ua npaum nej mas, tab sis nej ua tshuav plhu rho heev mas. Koj yuav yuav los koj kav tsij mus yuav koj los mas, tab sis koj mus yuav ces txhob rov qab los na, rov qab los los peb tsis no muaj nyuj muaj nees tua rau koj na. Koj tsis mus ces tsis txhob rov los na, tsis txhob rov los kom nyuaj peb na, kav tsij mus na, tsij qiv kawm los. Nyab, nyab, cas tuaj qiv kawm tsis qiv kawm xwb, nim tuaj cem luag li ub li no. Kom luag mus luag txhob los ib tsam ces laib tua nyuj tua luag, nim laib tshem luag nyuj taw nees os. Luag pam xeeb mus ces luag mus luag yeej tsis los lawm os. Yeej paub tias nyob los nej yeej tsis hlub ces mus yeej tsis los lawm me ntxhais. Nyab nim tuaj cem tag npaum li, seb koj puas nrog kuv mus na los seb koj nrog nyab los nyob na. Koj nrog nyab nyob ces ntshe lawv muab koj yuav ua nqi xwb os, seb koj puas nrog kuv mus na me ntxhais na. Niam, kuv yog niag ntxhais, koj mus twg ces kuv mus ntawd xwb. Kuv yog niag ntxhais na, nyob los nyab nkawd tsis hlub. Me ntxhais, pab hauv tsev os. Nyob nraum zoov no tuaj tham xov tooj nraum zoov no los lawv pom mas chim lawv li os. Wb mus pw hauv tsev, koj qhov kiag qhov rooj nti es wb mus pw tham wb no, wb pom, wb pom mas chim nws tuaj li twb tsis hlub kuv no.